Хула пуҫлӑхӗн парнисемшӗн районсен ентешлӗхӗсен 19 команди волейболла тата футболла выляса ӑмӑртрӗҫ. Туслӑх кубокне 17-мӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Ӑна Шупашкар ҫуралнӑ кунне халалланӑ. Кам вӑйлӑрах, хастартарах пулнине «Спартак» физкультурӑпа спорт комплексӗнче палӑртрӗҫ. Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Турнир пуҫланиччен ӑмӑртакансене Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов, хула пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев тата ытти хӑнасем саламларӗҫ. Спортсменсене ӑнӑҫу сунчӗҫ. Туслӑх кубокӗ вӑл чӑн-чӑн уяв, спорт уявӗ, сывлӑх уявӗ тата пӗрлештерӳ уявӗ. Ку ӗнтӗ пире пӗтӗм район, республика пӗтӗм районсене пӗрлештерсе тӑрса пире пӗр вӑйлӑ команда тӑвать. Ентешлӗхсенчен йӗркеленӗ командӑсем малтан волейбол лапамӗнче тӗл пулчӗҫ. Кӑҫал вӑйӑ йӗркисене ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Икӗ хутчен выляса яракансем ӑмӑртуран тухса ӳкеҫҫӗ. Хутшӑнакансен шучӗ ытти ҫулпа танлаштарсан ку хутӗнче сахалрах пулнӑран вӗрен туртассине программӑна кӗртмен. Кӑҫал эпир футболпа волейбол кӑна ирттеретпӗр. Ҫак командӑсем хушшинче Элӗксем нумай вӑхӑт ҫӗнтерсе пычӗҫ. Паян эпир волейбол пуҫларӑмӑр. Кунта килсен ман чун савӑнать. Ҫак залра юлташсем, пӗтӗм юлташсем, Чӑваш Республикинче пурӑнакан юлташсем пурте ҫавна пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пӗр ҫул ҫак турнирта участвовать. Ҫавӑнпа питӗ хавас ҫак тӗле килесшӗн. Туслӑх кубокӗ спартакиадӑна йӗркелекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ӑмӑртӑва хутшӑнакансен ӑсталӑхӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кунта профессионал спортсменсем мар, ентешлӗхсенче тӑракан тата спорта кӑмӑллакан ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Ӑмӑртусем ҫурла уйӑхӗн 23-мӗшӗччен пырӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура юрӑ лапамӗнче тӗслӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Елена Михайлова, Екатерина Янгалакова.